Кил-хуҫалӑхра усӑ курнӑ ӑпӑр-тапӑра ҫырма-ҫатрана кӑларса пӑрахакансене хирӗҫ мӗнле кӗрешмелле? Халӑх ҫутҫанталӑка упрама хӑҫан вӗренсе ҫитӗ? Ҫак ыйтусем кашни ял-хуларах ҫивӗч тӑраҫҫӗ. Елчӗк районӗнче ҫитменлӗхе мӗнле пӗтерме тӑрӑшни пирки пирӗн сюжетра. Шӑмалак ялӗ варринче вырнаҫнӑ лавкка хыҫӗнчи ҫырмара чӑхсем савӑнсах чакаланаҫҫӗ. Ашкӑрса ӳсекен ҫум курӑк хушшинче тем те тупма пулать, анчах та кирлӗ япала ҫук. Ял халӑхӗ ҫырмана ҫӳп-ҫаппа тултарать. Ку тасамарлӑха район прокуратуринче ӗҫлекенсем асӑрханӑ. Вырӑнти пуҫлӑхсем ҫӳп-ҫап купи пирки тахҫанах пӗлеҫҫӗ. Ӑна пӗрре мар тасатнӑ. Ҫапах та ҫынсем ӑпӑр-тапӑра каллех килсе пӑрахаҫҫӗ. Район администрацийӗн ял хуҫалӑх пайӗн пуҫлӑхӗ Петр Тремасов ҫак ҫырмана ҫывӑх кунсенче тасатмалла пулать терӗ. Халӑхпа вара тӗплӗ калаҫу ирттермелле. Халӑх хушшинче ӑнлантару ӗҫне ирттеретпӗр. Пурте пӗлеҫҫӗ мусорсене ҫакӑнта тухса тӑкмалла маррисене. Те ҫӗрле хӑш вӑхӑтра килсе тӑкаҫҫӗ вӗсем. Халӗ эпир ҫак ҫӳп-ҫап купине ҫывӑх вӑхӑтра пуҫтаратпӑр. Патӑрьел районӗнчи полигона ӑсататпӑр. Ял пуҫӗнче каллех куҫ умне ҫакӑн пек ӳкерчӗк тухса тӑрать. Ку ҫӳп-ҫап купине те ҫитес вӑхӑтра тасатмалла пулать. Аслӑ Пӑла Тимеш ял тӑрӑхне кӗрекен Сӑрьел ҫумӗнче вара ӑпӑр-тапӑр тата пысӑк лаптӑкра сарӑлса выртать. Ҫуммӑнах ӗне ферми вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кунта чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑх пур. Кашни тунтикун ялсем тӑрӑх ҫӳретпӗр. Вон хор пӗлетӗр, пӗлмен вырӑнсем те пур. Ну, кӑсене виҫ-тӑват кун хушшинче мӗн пӗтеретпӗр ӗнтӗ. Тепӗр ҫырмара пирӗн тоже свалка пурччӗ, ӑна тасаттартӑмӑр эпир, знак лартса хутӑмӑр. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче мусор илсе тухма машинӑсем турттараҫҫӗ. Ял халӑхӗнчен пуҫтарса мусорсене илсе тухатпӑр эпир. Ҫак свалкӑна тоже паянхи кунсенче тасатса пӗтерсе, знак лартса хурса малашне ҫак вырӑна урӑх тӑктармастпӑр. Район прокуратури тӑрӑшнипе иртнӗ ҫулсенче тӑватӑ ял тӑрӑхӗнче ҫакӑн евӗр ҫӳп-ҫап куписене тасатнӑ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртессине вӗҫне ҫитерме тӗллев лартнӑ вӗсем. Елчӗк районӗнчи пилӗк ял тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек ҫӳп-ҫап куписене тупса палӑртнӑ. Сельсовет пуҫлӑхӗсене ҫак мусор куписене тасатма ыйтса представлени ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне штраф панӑ. Лару-тӑру мӗнле вӗҫленессе сӑнасах тӑратпӑр. Елчӗксем тавралӑха тирпей-илем кӗртессипе вунӑ ҫул ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Малтанах нумай хваттерлӗ ҫуртсен умӗсенчен ҫӳп-ҫап контейнерӗсене илсе пӑрахнӑ. Ҫӗрмен ӑпӑр-тапӑра михӗре пухса ятарлӑ машинӑна тиесе яма пуҫланӑ. Пӗр михӗшӗн 50 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн унта мусорсем кӑларса тӑкаҫ, унта пӗтӗм куракӗ, йытти веҫ выльӑхӗ сӗтӗрет. Ҫавӑнпа та тытӑнтӑмӑр ҫакӑнтан. Халӑх кӑна питӗ йывӑрпа йышӑнчӗ. Юхӑнтарса тӑратӑр тесе ӗнтӗ ӑнлантарса чӑнах та ӗнтӗ пӗр ҫур ҫула яхӑн пычӗ. И ҫавӑн хыҫҫӑн хӑть хӗлле те ҫынсем хӑйсем мусор илсе тухаҫҫӗ, контейнера яраҫҫӗ и машина ҫине тиеҫ те каяҫҫӗ. Ҫакна Елчӗкре туса кӑтартнӑ хыҫҫӑн и пуҫларӑмӑр ялсенче. Мӗн пур яла ҫитме пырнӑ. Уже халь пирӗн Елчӗк поселенипе мӗн пурне ҫемех турттараҫҫӗ. Шӑмалакра пурӑнакансем патне халӗ ҫӳп-ҫап турттаракан машин уйӑхра пӗрре тӳлевсӗрех килсе каять. Апла пулин те нумайӑшӗ ӑпӑр-тапӑра ҫырма-ҫатрана перет. Пулас ӑрусем валли хӑйсем хыҫҫӑн мӗн хӑварнине ӑнланман ҫынсемпе район администрацийӗ прокуратурӑпа пӗрле тухӑҫлӑрах ӗҫлеме пуҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.